Hi, hnub no wb yuav los taug kev, wb mus nram hav dej, wb mus nram tha les na, ok. Wb mus kov dej, wb mus kov dej. Hnub no wb tsis tau mus da dej tab sis wb mus kov dej ua si. Ob hnub sov sov wb mam li rov qab los mus kov dej, wb mam li rov qab tuaj da dej, ok. Ok, muab rau me tub coj hais lus. Hello. Wb tham xwb. Nkawd tsis tham ces wb tham xwb. Ces nkawd pom duab xwb. Peb yuav mus nram tha les hov no, tsis tau muaj nroj li na. Tab sis muaj ib co paj me aiv zoo nkauj lawm thiab. No, ub, no zoo nkauj nrad, tig nram no, no nyob nram no, no nyob nram ko. Hi, hi, khaws koj lub khawv. Hi, zoo nkauj heev Ab Npis, koj tsis tig los, ok, pais lauj. Mus khaws pob zeb. Khaws pob zeb los? Mus nyob pem no thiaj pom koj. Khaws pob zeb. Wb khaws pob zeb mus ua dab tsi? Koj puas xav nqis qhov no hauv? Ua no lub pom roob os. Qhov ntawd koj hauv. Koj puas xav nqis ntawd hauv? Kuv ntshai ntshai li os kuv. Thaum ub ntxwv poob qhov twg ne? Ntxwv poob qhov no pob, ntxwv poob qhov no kawg. Puag thaum ub ntxwv poob no tsis sub. Tsis yog pob, tsis nco qab poob puag tod tsis sub los tes qhov no. Ntawm tus ntoo ntawm no tsis sub na. Thaum ub ntxwv poob tus ntoo nyob ze ntawm no tsis sub. Ntxwv poob no. Ntxwv thiab Ntxawm Yees ntog toj ko na. Ntxwv thiab Ntxawm Yees xwb. Ok, thaum peb nqis no ces kuv tsis tuav leej twg tes na. Peb nqis no, ub, muaj cov paj zoo nkauj tiag tiag. Ua, neb xav nqis txoj no los txoj no? Neb xav nqis tom ko los neb xav nqis qhov no? Tom no tsis tshua ntxhab pob yom. Nej pab qhia peb tias peb nqis txoj twg, peb nqis txoj no los yog txoj no? Lawv mus nqis txoj no xwb mas, txoj no thiaj zoo nkauj, tab sis txoj no ntxhab li ua zoo ntog na. Leej twg xav kom kuv tuav tes os? Kuv ua maj mam. Dab Lis koj maj mam no koj puas nij tuav tes os? Dab Lis koj puas nij tuav tes los no no? Koj tsis nij os? Ok. Maj mam na, koj rau sab khau ko koj nij kuv tuav koj tes os. Ok, kuv tuav tub cag koj tuav li. Ok, kuv paub tub cag los poob. Zoo, tsis koj ntog na. Tub cag koj ua zoo, ok. Wb ntog ces wb ob leeg ua zawg pem hauv xwb ntag na. Peb nqis. Nqis toj lawm. Koj tshab. Koj tsis tshab. Toj me me, wb kho qhov no tso. Tam no kuv tsis tshab. Tam no kuv tsis tshab. Oh no. Ntshai poob puas yog? Koj tsis tuav me tub cag tes. Koj xav, koj xav, koj txhob luab heev nkaus. Sawv, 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 sawv. Koj zaum ces poob li. Sawv taug kev thiaj li. Sawv Neeb tuav. Ua zawg zawg vib pab hauv. Neeb tuav, Neeb tuav, Neeb tuav. Tub cag tuav leej twg? Neeb tuav, Neeb tuav tub cag tes thiaj li. Txhob tuav li, ib chim li neb ob leeg poob ua ke haj yam sab los. Koj txhob tuav kuv ib chim. Txoj no tsis yog kev pob, peb los yuam kev pob. Yog kawg mas lawv tsis kho kev, txoj yuav tsum yog txoj tid pob. Neeb tuav, Neeb tuav, Neeb tuav, Neeb tuav, wb twb tsis poob, wb mus vib vias hauv na, tsuag tsuag tuav, tuav, Neeb tuav tes, Neeb tuav tes tsuag tsuag. Txhob vau na, ok, Neeb tuav zoo na. Txuj, maj mam mus, maj mam mus, maj mam mus Neeb pab, maj mam. Txhob zaum. Neeb nyob no pab. Maj mam, maj mam tos Neeb pab, tos me na, tos me na. Khaws kiag, khaws kiag Neeb nraub qaum, khaws kiag. Ua zoo. Tob heev li os lawv. Kuv ua peb vias. Puas hais? Ye, tas peb qhov mission ntawd lauj. Ok, peb yuav mus nram hav dej lawm. Koj nyiam os? Koj nyiam wb mam li nce ntxiv na. Koj nyiam? Koj twb ntshai heev na. Ok, ces qhov video no tas li no lawm, wb mus nram hav dej mam li rov qab thaij nram hav dej dua. Bye bye. Bye bye.